Pisi doyoy mati sarpi. Sarbra, ni orang na city la si dojoy lu. Kalang masarpi non malom ke avur lo ke simjam puiso bangado pik ho itumda corona virus vaccine chipi do nangji boho. Peti sarbra, coronavirus ke solo ke ong pen har kangkir la nang ke ong pen. Chukle mathai ve chuda mathai ve siksa pik anu kichu ki junta. Oh, doho, ong sara tumbo jo. Pelam sih kecitan hame hanani tumke. Non malom laso corona virus vaccine kachipi dundia phansi nangli ni pena chethan ti ong sar. Vaksin alam hame hai. Hmm. Pidun nang ni me hai nili tumda cipidun de dalo lasi nangli tumda cipidun ri. Non malom la bang bang tum cetan sai peri tu me meong me hai lasi cipidun de sikimi bo. Oi oi. Napa lo ho dangli tumke? Nil tungke pu di fu medical college along corona vaccine ke job pi bom se ka chipidun Kopi pa nangli tumke corona vaksin ka cipidun pa. Non malom bang cetan sai peri ri pa hai. Kopi alam lu mati i. Kali non malom ka cetan sai laso corona vaksin cipidun lote. Nikan ini apithology lapeno sumarta videji pusi cetan jo. Hei ik ning je tabaran mati ma sinang ka thalo nang li tumpha. Mà hudun tha nang le tumke non alam la an bang ke chethan jo pi arjudun long le pu he komali lahai ke bang bang tum pache thang tapalam lu lahai alam ke ini tum arjudun rong bulute pirthe se bil tu kopo nase lahai ka pache thang tapalam il tum arjudun nang lu il tum nali ning domave il tum bihe khe angko ipo pai tum il tum han ason vaccine age pipon jene koila polio vaccine tang ho hepatitis B vaccine ho na son thot si la corona vaccine ta itum han corona kiso pe na pa jo i phan si bang scientist doctor tum research kuri pame pensi il tum han na ki pipon lo la sila dak thang ke pher nang ji thae na ke thang ke ma hu nang ji thae lo kalang ma pute li tum da chipi du nang chi bo me hai da me hai ante itum ta dun lo na Ahok long sar. Dasar pi cisigra duna. Konan lo nang tumke. Oneng itungnya corona vaksin cipidun cipujo. Oh kalang ma to ante darate na. Nili tumke kadu kaweta corona vaksin cipidun ik adlo. La sinang li tumta prabjin pen cipidun ik na.